Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, tau ob peb hnub no ntuj los los nag li. Es nej sawv daws puas mus ua tau hauj lwm los yog mus ua tau qhov ub qhov no thiab os? Nyob rau ntawm kuv tus kheej ces ntuj los los nag li ces niaj hnub nyob tsev noj tag pw noj tag pw xwb nawb. Ces tseem hais tias ntuj yuav los nag ob peb hnub ntxiv thiab no ces nyuaj siab kawg nkaus li os. Ntshe tej nplej los yuav tuaj kaus tag ces ntshe yuav tsis tau mov noj li os ib tsoom ib phooj ywg. Ces hnub no los nyob rau saum huab cua no ces yuav los tham pem txog rau Pheej Hmoo thiab Nkauj Sua nkawd lub neej cov teeb meem uas tshwm sim ua ntu zus los txog rau niaj hnub niam no es seb nws yog tseeb los yog cuav na. Ces ua ntej tshaj plaws no kuv caw tag nrho ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws los peb sawv daws sib cog mloog kuv tham thaum pib kom mus txog rau thaum xaus es seb Pheej Hmoo thiab Nkauj Sua ob tug lub neej uas muaj muaj teeb meem ntxhov niab ua ntu zus los txog rau tam sim no es nws ho yog tseeb los yog cuav. Ces ua ntej no kuj hais rau peb ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws hais tias txawm nej thiab kuv los kuj ib yam nkaus li. Yav tag dhau los peb pom ob tug lub neej muaj muaj teeb meem ua ntu zus los los yus kuj tsis tau nkag siab zoo hais tias yog muaj tseeb los yog muaj cuav. Nyob rau ntawm kuv tus kheej los kuv kuj nkag siab yuam kev hais tias tej zaum tsis muaj ib khub txij nkawm twg es ho yuav muaj teeb meem tag npaum li ntawd. Tej zaum kuj yog ob tug lam los ua YouTube xwb, thiab lam los ua kom ob tug tshooj YouTube nce zoo xwb no ces yus kuj nkag siab yuam kev li ntawd rau ob tug thiab. Tab sis hnub no kuv thiaj muaj ib tug viv ncaus nyob rau tim Nkauj Sua lawv lub zos thiab. Ces wb kuj tau hu xov tooj sib tham txog kev ua YouTube los yog kev khwv nyiaj nyob rau saum huab saum cua. Ces wb kuj tham mus txog rau Nkauj Sua thiab Pheej Hmoo ob tug lub neej thiab. Ces kuv thiaj li tau nug kuv tus viv ncaus ntawd hais tias kuv xij pom Nkauj Sua thiab Pheej Hmoo nkawd lub neej muaj muaj teeb meem ua ntu zus los es yog li ntawd nws puas paub nkawd cov teeb meem ntawd yog nkawd lam ua YouTube xwb los yog nws tshwm sim muaj tseeb li ntawd no ces kuv tus viv ncaus ntawd nws thiaj tau hais rau kuv tias tsis yog ob tug lam ua movie, ho qhov tseeb nws yeej muaj tiag ua ntu zus li qhov peb sawv daws pom ntawd no na. Ces kuj hais rau peb ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws tias peb sawv daws txhob nkag siab yuam kev los yog txhob ntaus lub nqi phem phem hais tias yog ob tug lam ua kom ob tug tshooj YouTube tau nyiaj. Ho qhov tseeb tiag ces ob tug lub neej yeej muaj kev lwj siab lwj ntsws, muaj teeb meem ntxhov quav niab ua ntu zus li qhov peb sawv daws tau pom thiab tau caum caum ob tug los txog rau niaj hnub no no na. Ces tus viv ncaus ntawd nws kuj tau hais tias Nkauj Sua los nws kuj yog ib tug uas mus ua dua ib tom neej los lawm tiag tiag thiab. Nws los kuj muaj ob tug me nyuam, nws ob tug me nyuam ces tam sim no twb loj loj kawg li lawm, ces nws twb tau tau zoo lawm no na. Thiab nws kuj hais ib qho ntxiv hais tias lub sij hawm yav tag uas Nkauj Sua muaj muaj mob es nws ho khiav mus kho mob los yog Pheej Hmoo ho muab nws xa mus kho mob tim niam tais ntawd los kuj muaj tiag thiab. Ho yav tag peb ho pom Pheej Hmoo xij mus tos tos Nkauj Sua muaj ob lwm peb lwm ntawd los nws tsis yog dag, nws kuj muaj tiag. Ces muaj tej thaum Pheej Hmoo tuaj mus tos Nkauj Sua ces nws kuj tau poob nyiaj txiag mus yuav xws li yog npua los yog qaib ntau ntau coj los ua noj ua haus es yuav tos Nkauj Sua rov qab los, tab sis mas vim hais tias nyob deb deb kawg nkaus li ces nws kuj coj tsis tau ib tug kwv tij mus lav los yog mus nres thiab, ces nws thiaj li coj tsis tau Nkauj Sua rov qab nrog nws los thiab no na. Ces kuv yeej ntseeg lawm hais tias tej zaum tsis yog ob tug ua movie, vim hais tias peb ua neej nyob ces yog hais tias yus ib khub txij nkawm twg sib sib hlub lawm ces yus yeej tsis xav muab yus coj los rhuav rau saum huab saum cua kom yus nrov nrov los yog yus nto nto koob nto npe hais tias yus niam sib nrauj zoj sib tso zoj li ub li no zoo nkaus li nkawd. Ces kuv yeej ntseeg lawm hais tias nkawd yeej tsis muab nkawd khub txij nkawm coj los khwv nyiaj li. Vim hais tias tos txhua yam no nws muaj tshwm sim ua ntu zus los tej zaum yuav yog nkawd txoj hmoo yeej phem phem thiab nkawd lub neej nws yeej muaj tseeb tiag es txhua leej txhua tus thiaj li muab nkawd coj los ua YouTube los yog coj los tham tso rau saum huab cua no ntau ntau ua ntu zus li ntawd xwb es thov peb sawv daws ho ho txhob nkag siab yuam kev thiab es peb ho pab sau ntaub ntawv los yog hais lus mus txhawb dej siab, los yog mus qhuab ntuas kom ob tug rov qab los sib sau ua lub neej sib sib hlub nyob kom mus txog hnub los laus. Ces raws li nej lwm leej lwm tus ntsia es seb nej ho ntsia nws zoo li cas, ho nyob rau ntawm kuv ces kuv ntsia nkawd yog ib khub txij nkawm uas zoo nkauj zoo nraug, sib phim los ua txij ua nkawm kawg nkaus li, tsis xav txog hais tias ob tug lub neej es ho yuav muaj teeb meem thiab ho yuav muaj txog kev sib nrauj sib tso li. Raws li kuv ntsia mas nkawd yog khub txij nkawm uas sib phim kawg nkaus li. Niam los hais lus sib kha luag ntxhi, txiv los kuj ib yam thiab, hais lus sib kha luag ntxhi zoo nkauj zoo nraug sib phim kawg li. Es yog hais tias nkawd sib nrauj sib tso tiag tiag tsis sib yuav no ces pab nkawd mob siab thiab khuv xim nkawd lub neej kawg nkaus li na. Yog hais tias ob tug ho zoo tsis tshua sib phim no ces txawm sib nrauj sib tso ib leeg nyob ib qho tsis nyob ua ke lawm los kuv saib nws kuj tsis luaj twg, tab sis mas raws li kuv ntsia nkawd yog khub txij nkawm uas zoo sib phim heev. Es yog hais tias nkawd tsis sib yuav lawm no ces kuv pab nkawd mob siab kawg nkaus thiab. Kuv yeej xav tias pheej hmoo koj los ib yam thiab, cov niam tsev uas hais lus luag ntxhi, hais lus sib kha ntsej muag luag ntxhi, ib yam li tus niam hluas Nkauj Sua no ces nws muaj tsawg tsawg li. Ho Nkauj Sua los kuj ib yam nkaus li ntawd thiab, cov txiv tsev uas muaj peev xwm thiab nws hais lus sib kha, hais lus luag ntxhi, ntsej muag luag ntxhi ib yam li pheej hmoo los nws kuj muaj tsawg tsawg thiab. Es txawm hais tias neb ib leeg mus nyob ib qho es nyias mus xaiv nyias dua ib tug los xyov tes neb puas yuav xaiv tau ob tug zoo li neb lawm. Es kuv thov kom neb hnov kuv cov lus no no ces neb sawv daws neb ob leeg ho ua zoo los sib tham kom sib nkag siab, es neb rov qab los sib sau ua lub neej sib sib hlub txuas ntxiv mus rau yav tom ntej na. Yog hais tias cov neeg uas hais lus luag ntxhi ib yam li pheej hmoo thiab Nkauj Sua no ces kuv yeej ntseeg lawm hais tias feem coob yog cov siab dawb siab zoo, yog cov tib neeg zoo qhua. Ho cov uas hais lus nrov npawv thiab ntsej muag dub txig ces feem coob yog cov tsis tshua zoo qhua thiab siab tsis tshua dav tsis tshua loj na. Ho cov hais lus luag ntxhi ib yam nkaus li neb ces feem coob yog cov uas zoo qhua, nyiam nyiam kwv nyiam tij nyiam neej nyiam tsav na. Ces kuv xav kom neb ob tug rov qab los sib sau ua lub neej sib sib hlub mus lawm yav tom ntej, es ho los hlub neb ob leeg cov me nyuam, es txawm hais tias neb tsis sib hlub los thov kom neb ho hlub neb ob leeg cov me nyuam. Nyob rau ntawm Nkauj Sua ob tug ces kuv kuj tsis tau pom, tab sis pheej hmoo cov ces tib co me yau yau li, tseem ntshaw ntshaw niam ntshaw txiv lub xub ntiag, es txawm hais tias tsis yog koj yug los koj los ua lawv niam ces lawv yeej tshua tshua thiab hlub hlub nco nco koj kawg nkaus li. Es yog hais tias neb ob leeg pom kuv cov lus no lawm no ces thov kom pheej hmoo koj ua tib zoo mus hais kom Nkauj Sua nkag siab, es rov qab los hlub koj xwb. Txawm hais tias koj yuav mus yuav cuaj tug kaum tug los ntshe nws yuav zoo tsis tshaj Nkauj Sua lawm na. Thiab tsis tag li ntawd los neb twb muaj li ob peb tug me nyuam xws li yog tsib rau tus lawm, yog neb ob leeg cov tib ntxiag ces twb muaj xws li tsib rau tus me nyuam ntawd lawm, ces neb los sib hlub ua lub neej nyob ua ke. Tom qab neb cov me tub me nyuam loj hlob tiav nkauj tiav nraug, lawv muaj cuab muaj yim los neb quas tshoob quas kos, tsa cuab tsa yim rau neb cov tub cov ntxhais xwb, ces neb txawm hais tias tsis tas yug dua ib co ntxiv los twb tau lawm. Tom qab neb los laus ntawd neb mus txog twg los yeej yog yus ntxhais yus vauv, yog yus tub yus nyab, ces lawv yeej pub rau yus noj ib yam nkaus li ntawd thiab. Ces xav kom neb ob tug rov qab sib nkag siab es rov qab los ua lub neej sib sib hlub, los thaij txog nej lub neej los yog los thaij tej yam zoo zoo los yog tej zaj nam zoo zoo rau peb sawv daws saib thiab peb sawv daws caum neb txuas ntxiv mus lawm yav tom ntej. Es yog hais tias neb tsis sib yuav ces kuv pab neb mob siab kawg nkaus li na. Es kuv lam hais li no yog niam hluas Nkauj Sua nws ho mus saib niam tais lawm xwb, es hnub puav nws yuav rov qab los nrog Pheej Hmoo nyob no ces zoo kawg nkaus li thiab. Thov neb ho zam txim rau kuv thiab. Ho yog hais tias muaj tseeb tiag es nws mus nws ho tsis los lawm no los xav kom nws rov qab los xwb na. Xav kom nws rov qab los nrog Pheej Hmoo ua lub neej nyob ua ke xwb, ces peb cov phooj ywg nyob sab nraud los peb thiaj li zoo siab thiab. Vim hais tias peb nyob sab nraud ntsia neb lub neej muaj muaj teeb meem, ces peb kuj hlub hlub neb ob leeg kawg nkaus li thiab. Peb kuj xav kom nej ob leeg los sib sau ua lub neej nyob luag ntxhwb ntxhi li yav tag peb thaum uas nej thaij thaij movie rau peb saib ntawd xwb. Ces yog li ntawd hnub no kuv tsuas los tham Paj Hmoo thiab Nkauj Sua nkawd cov teeb meem qhov tseeb qhov cuav seb yog vim li cas los tso tseg li no xwb es vam thiab cia siab hais tias nej cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws tau hnov kuv cov lus lawm, ces nej yuav nkag siab ib yam li kuv thiab hais tias tsis yog ob tug ua movie, ho ob tug lub neej nws yeej muaj tseeb li ntawd tiag no. Ces yog li ntawd nyob zoo nej sawv daws txhua leej txhua tus.